E alora grazie ancora una volta al territorio di Lignano Teora.